Þegar ég var að eiga við landamæraeftirlitið í Kenía, þá fann ég engan fixer til þess að hjálpa mér. En allt í einu var kominn maður mér við hlið sem að talaði ágætis ensku og ég svona fékk hann til þess að þýða bara fyrir mig. En hann kunni ekkert á systemið sjálfur sér. En þetta gekk eiginlega alveg ótrúlega vel, eða þar til ég ætlaði að kaupa tryggingu fyrir hjólið. Prentaðurinn bilaði. So the printer is the problem? Yeah, the problem. It doesn't function? Yeah, function. So what's the wrong, I mean... There's no other place. No other place. No, there's no other place. Það var ekkert hægt að gera og við erum að bíða þarna í einhverja klukkustundir eftir að einhver annar kemur með nýjan prentara. Og í millitíðinni þá fórum við að fengum okkur borða og ég sagði við hann, ég ætla að bjóða hann að borða. Og mér fannst bara svo gaman að horfa á það borða. Það var eins og þeir hefði ekki borðað í viku, sko, þeir tóku svo vel til matarins. Mér tíðrætt fixerana og kannski rétt aðeins að gera grein fyrir því hvað fixer. Fixer aðstofamaður, hjálparmaður við að koma mér og öðrum ferðamönnum inn í viðkomandi land eða út úr landinu. Þetta svo ótrúlega flókið að koma sér í gegnum landamæri og aldrei eins. So this is my fixer in Sudan who helped me going through the border. Maður fristast til þess að nýta sér þjónustu þessara manna vegna þess þeir vita í hvaða röð þetta þarf að framkvæmast og líka það að í mörgum löndum, ég segi ekki öllum, að þá hafa þessir menn, fixerarnir, þeir eru búin að koma sér upp sínum samböndum hjá opinberu aðilunum. Þannig að hluti af því gjaldi sem að ég að greiða rennur í vasa einhverja opinbera aðila líka. Þó þess ekki það tala, þá veit maður það. Ég hef alveg haft reynslu af því að ætla að gera þetta sjálfur. Það gengur ekki neitt. Ég þarf að bíða og bíða og bíða. En fixerarnir, þeir komast á bakvið, fá stimpilinn, eru komnir aftur tilbaka. Maður virðir þetta. Yfirleitt þetta svona kvikkstrákar sem eru fljótir að afgreiða hlutina og sjálfsagt gera það gott. Vonandi. Nú var ég kominn inn í Kenía og leið fann maður hvernig vegakerfið breyttist til batnaðar. Vegirnir voru til fyrirmyndar, meira þess að málaðar línur og vegrið sem ég hafði nú ekki séð lengi. Þannig ég gat í raun og veru hjólað mjög afslappað og það var helst úlfaldahjarðir sem að stoppuðu mann. Það var að víkja fyrir þeim. En þetta var fallegt umhverfi, maður sá fjöllin í fjarska og í þarna ljósaskiptunum þá var þetta afskaplega fallegt umhverfi. Þá ég að fara að leggja af stað frá borginni Marsabit hér í Kenía. Ég einhverjum 540 kilometrum fyrir norðan Nairobi. Ég þarf að fara einhverja 340-60 kilometra í dag í næsta svefnstað. Ekki alveg veður til þess að ferðast langar leiðir. Það búið að vera dembu veður, rigningaskúrir í allan morgun. Þegar ég stoppaði eitt skiptið til þess að fara í regnfötina því að það var farið að rigna, þá kom að mér kona og spurði hvort ég gæti gefið henni far. Og ég náttúrulega bara bauð henni á hjólið og hjólaði með hana í einhverja 10 mínútur korter til heimilis hennar. Thank you very much. Thank you. Og næsta stopp var bærinn Nanuki. Þó að þetta hafi ekki verið nema einhverjir 340 kilometrar sem ég þurfti að fara þennan dag, þá endaði ég í myrkri.
Ég kom að hryllilegu mótorhjólaslysi þar sem að mótorhjól hafði einhvern veginn kyrt undir vöruflutningabíl. Auðvitað situr mann hljóðan við það og þetta hefur áhrif á mann. Það eins og það þurfi alltaf að minna mann reglulega á þetta því að maður gleymir þessu og fann að auka hraðan og svo framvegis, en maður verður að hafa þetta í huga, sérstaklega þegar maður er á mótorhjóli. Já, ég var heldur seinna að koma mér hingað til borgarinnar og finna hótel. Það er eiginlega allt uppantað. Og það var ekki verið að tala við starfsmann hótelsins og spurði hvort hann geti ekki reddað mér einhverju hóteli í nágrenninu. Hann hringdi vinkonu sína og þetta er aðeins hérna útur og ég fæ herbyggi fyrir $50, vel sloppið bara. Loksins var ég komin í skjól eftir erfiðan hjóladag í myrkri og rigningu. Þarna leið mér vel og hvíldist vel. Ég hlakkaði mikið til að koma til Nanuki, en sérstæða Nanuki er að miðbaugurinn gengur í gegnum borgina miðja. Þetta voru dálítið tímamót fyrir mig vegna þess að nú hafði ég farið yfir miðbauginn í öllum heimsálfum þar sem það var mögulegt. Þarna hitti ég ungan mann sem að bauð upp á sýnikennslu í eðlisfræði. Now we are right at around 20 meters north of the equator. Þegar við erum að hleypa úr baðkari eða vask og við sjáum vatnið hringsólast niðurfallið, þá snýst réttsælis. Það er ekki allir sem átt að sjá því að þegar þú ert komin niður fyrir miðbaug, þá snýst vatnið rangsælis. Og þegar þú ert akkurat á miðbaugnum, þá snýst það ekki. Það er bara kjurt. Og þessi ungi maður, hann var með sýnikennslu þessu sem var mjög áhrifarík og skýrði málið algjörlega. Now on the right of the equator and there is no rotation. Everything comes at the top and the water is straight down. That is what we call Coriolis effects, caused by the spinning of the earth. Nú var ég á leið til Nairobi og þegar ég var að nálgast borgina, þá kom fólk hlaupandi til mín og fór að bjóða mér eldaðan fisk. Og þó ég hafi verið töluvert svangur og þá sleppti ég því. Bara náttúrulega hræddur við það að fá eitthvað illt í magann. Og svo þegar ég kom inn til Nairobi, þá ákvað ég að leita uppi gott hótel og það fyrsta sem ég gerði þegar ég var kominn hann inn á hótelið var að fara niður á veitingastæðin og panta mér Caesarsalat. Og í framhaldinu veiktist ég herfilega, kom engu niður í 4 daga, en á 5. degi grípur starfsfólk hótelsins inn í og fer með mig upp á bráðadeild spítalans í Nairobi.